Bore da a chroesio chi yma unwaith eto. Ie, dwi'n ôl ar ôl pythefnos yn y Gell ac yn rhannu meddyliau efo chi. A ger i fod i'n braf cael pythefnos i ffwrdd, a bod yn onest, fues i ddim i ffwrdd. 2 ddiwrnod cyn i'r gwyliau ddechrau, mi ddyfarnodd y Llywodraeth yng Nghaerdydd fod angen i Fangor fynd i gyfnod clo, a doedd y trigolion ddim yn cael gadael y ddinas. Yn wir, roedd yna rai ardaloedd ar y cyrion lle fedrwn ni ddim mynd iddyn nhw. I mi gynllunio ers misoedd i gael dianc am seibiant i ryw fwthyn bach yn ne Ceredigion. Oedd y cyfan yn gorfod cael ei ohirio. Roedd hyd yn oed y mannau lle dwi di arfer mynd am dro, Ynys Tysilio Mortheithwy, Traeth Lafan, Gerddi Treborth, rhain i gyd wedi cael ei gwahardd i mi. Ond peidiwch eich am ddeall, nid chwilio am gydymdeimlad ydw i. Ond mi oedd yna siom. A mae'n siŵr bod llawer ohonoch chi felly yn hellach na ffiniau Bangor yn teimlo efo'r clo clec fel maen nhw'n ei alw fo wedi dod dros Gymru i gyd dros y pythefnos nesaf yma. Dych chi yn cael eich siomi. Oherwydd, da ni'n cynllunio, da ni'n trefnu, da ni'n gobeithio, ac wedyn mae'n trefniadau ni yn cael ei chwalu gan rhywbeth y tu hwnt i'n gafel ni. Yn ôl y mis Mawrth, oedd y rhan fwyaf ohono ni'n rhywbeithio ar ôl rhyw 6 mis mi fydde pob trafferth drosodd. Ond gyda'r gaeaf y nesu, does dim golwg bod pethau'n gwella. Mae sawl un yn dweud, pryd daw hyn i ben? Ac wrth gwrs, mae yna rai wedi ymateb trwy gwyno, trwy brotestio, trwy gyhyddo'r llywodraeth o bob math o bethau a bwrw casineb ar Mark Drakeford a'r Senedd yng Nghaerdydd. Ond tybed nad oes yna ffordd arall o feddwl am bethau. Yn gyntaf, gadewch i ni feddwl eto, be mae'r cyfnod hwn yn ei ddeud wrthon ni? Mae'n atgoffa ni o be ydyn ni mewn gwirionedd yn dydy. Creaduriaid meidrol ydyn ni, bob un ohono ni. Da ni'n hoffi meddwl yn bod ni'n gallu rheoli'n bywydau, ond mae amgylchiadau yn aml yn torri ar draws yn cynlluniau mwyaf manwl. Tydan ni ddim yn invincible. Fel mae Iago yn dweud yn ei lythyr, clywch yn awr chi sy'n dweud, heddiw neu yfory byddwn yn mynd i'r ddinas ar ddinas ac fe dreulio'n flwyddyn yno'n marchnata ac yn gwneud arian. Nid oes gan rai fel chi ddim syniad sut y bydd hi ar eich bywyd yfory. A dyna'n profiad ni yn yn ystod y cyfnod yma. Mae yna ryw ostyngeidrwydd sy'n gweddu i ni. Yn enwedig efallai a ni yng nghyfnod diolchgarwch am y cynheuaf. Mae bywydau ni rywsut wedi pellhau oddi wrth y tir yn dydy. Da ni fwy tebyg o gysylltu'n bara benyddiol efo Tesco nag efo ffermwyr yn gwlad. A felly mae'n beth da i ni gofio be yda ni. Mae cyfnod fel hyn hefyd yn atgoffa ni fod y byd yn mynd heibio. A beth bynnag y rhown yn bryd arno yma, fe gawn yn siomi ynddo fo yn y diwedd. A dyle hynny ddim yn digaloni, oherwydd mae yna addewid o bethau tragwyddol. Fe ddydodd Iesu wrth ei ddisgyblion yn hyf yn had y mae llawer o drigfannau. Pena byddai felly, a fyddwn ni wedi deud wrth eich fy mod yn mynd i baratoi lle i chi. Ac os a fy pharatoi lle i chi, bydd o fy nôl a'ch cymryd chi ataf fy hun, mwyn i chithau fod lle rwy fi. Mae gan y Cristion drysor yn y nefoedd, a trysor hwnnw yw'r arglwydd Iesu ei hun. A dyma rhywun y gallwn ni roi'n bryd arno gan wybod na fyddwn byth yn gorfod i golli, fel y bydd yn rhaid i ni adael pob peth a phob un arall ar wyneb y ddeiar yma. A beth arall gallwn ni lawenhau ynddo ydy, nid ni sydd yn rheoli. Mae rheoli yn golygu wynebu cyfrifoldeb. Tydw i ddim yn eiddigeddus o Mark Drakeford na Boris Johnson yn y penderfyniadau maen nhw yn gorfod i gwneud y dyddiau yma. Ond uwch i pennau nhw, a phob llywodraethwr arall, mae yna un sy'n llywodraethu yn y nefoedd. Mae o yn ddoeth. Mae o'n alluog, ac mae o'n dda. Mae yna ymadrodd ar ddiwedd y salm gyntaf sy'n gysur mawr i bawb sy'n ymddiried yn yw.
A mae'r arglwydd yn gwylio ffordd y cyfiawn. Yn llythrennol, a mae'r arglwydd yn adnabod ffordd y cyfiawn. Mae'n adnabod ac yn gwylio am yr holl droion sydd o'n blaen, gan ofalu amdano ni wrth i ni fynd ar hyd taith yn bywyd ni. Fel mae'r salmydd yn deud eto mewn salm arall. Nid yw'n gadael i'th droed lithro, ac nid yw dy geidwad yn cysgu. Nid yw ceidwad Israel yn cysgu nac yn hynno. Yr arglwydd yw dy geidwad. Yr arglwydd yw dy gysgod ar dy ddyhelaw. Ac i ni sy'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu fuodd farw ar groes mwyn ein hachub ni. Does na'r un eiliad pryd da ni'n angof gan Dduw na gallan o'i gyrraedd. A mae hynny'n golygu yn bod ni'n gallu nid yn unig wynebu bywyd efo gobaith sicr am fywyd tragwyddol, ond hefyd gallwn ni brofi daioni a bendithion Duw yma. Mae'n gwylio'n ffordd ni yma. Ac felly, yn ystod y pythefnos dwytha, i mi fethu dianc o Fangor, mi ges i ddarganfod llwybrau newydd i'w cerdded o fewn y ddinas. Mi fedrys i werthfawrogi lliwiau'r hydref wrth i'r dail droi i lliw. Mi gefais i gyfle i gyflawni rhai pethau oedd yn disgwyl amdanau ers tro, peintio dwy ystafell yn y tŷ, tacluso'r ardd, darllen y Meibl yn hamddenol, heb feddwl am baratoi neges erbyn y sul oedd i ddod. O ie, dwi yn edrych ymlaen at gael gwyliau oedd i cartref rhywbryd, ond dim ond os bydd Duw'n caniatáu. Yn ei cam amser, mae yna ddigon o fendithion i mi cyfrif yma, yng Nghadwyn Ddedwydd a Bodlon. Gadwch i ni weddio. Arglwydd yn Duw, da ni ddim yn gwybod beth sy'n dod yfory, ond mi wyt ti, a da ni'n diolch i ti am hynny. A da ni'n gofyn i ti drefnu'n llwybrau ni. Da ni'n gofyn o Dduw'n tad ar ei ti yn wir, gadw'n golwg ar y gobau sydd o'n blaen ni. Da ni'n gofyn i ti o dad yn helpu ni, beidio beth ag amed y gariad tuag ato ni. Oherwydd nes ti ddim arbed dy unig fab Iesu Grist, ond i draddodi o trosto ni oll ar y groes. A nynne felly wrth ymddiried ynddo fo, yn cael yr addewid o fywyd tragwyddol yn y byd a ddaw, ond bywyd tragwyddol sydd yn cychwyn rwan, oherwydd y bywyd tragwyddol ydy adnabod di. Profi perthynas fyw efo ti, ac efo dy fab di Iesu Grist. Derbyn yn diolch, dy fod ti'n Dduw mor dda, dy fod ti'n Dduw mor dreigarog. Amen. Wel, mae'n braf bod yn ôl, a gobeithio byddwch chi yn profi bendith yr arglwydd yr wythnos yma.